Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Satu 28 hari bulan 7 2025. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke berita Ai Iban enggau berita tu. Kaul antara Sarawak enggau Indonesia ditegapka ari pengawa nemuai sambil gawa ngagai induk menua Kota Nusantara beserimbai enggau program Sarawak Connects Fair ti diatur ba Balikpapan, Indonesia kemari. Raban ari Sarawak ti betuai ke Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan mega ngiga peluang kerjasama ke baru ba bidang ekonomi, meranakka puku sereta pemansang infrastruktur. Aum begulai enggau otorita induk menua Kota Nusantara mega bisi diatur endur berandau pasal potensi kerjasama pengawa dagang meraka sempadan, pemansang begulai sama sereta inisiatif pemadanan sektor perintah enggau swasta. Raban tu diberi penerang sereta dibai nemuai ngagai sekeda projek besai Nusantara nyengkaum palan pentadbiran perintah, palan latih gerempung main bul serata Indonesia ti moden enggau fasiliti pengerai ke baru. Penemuai tu mandangka chara proaktif enggau strategi perintah Sarawak ngerambaika kaul serantau sereta nanggam kaul ti dalam agi enggau palan pemansang ekonomi baru ba rantau Asia Tenggara. Komitmen ngagai pelajar inklusif di Sarawak majak ditegapka ari ti ngena teknologi enggau chara intervensi tumu. Tu dikena nentuka akses pelajar ti silik ngagai nembiak khas. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Min enggau Pengelantang Komuniti, Dato Sri Fatimah Abdullah madahka teknologi nya perengka kena ngemudahka pengawa ngajar enggau belajar, kelimpah ari nya jematan ngagai akses enggau peluang ti setimbang. Chara tu setipak enggau pengawa nyadika Sarawak menua ti inklusif enggau responsif ngagai peminta semua orang. Iya mansutka jaku tu lebuh nutup Aum Antarabangsa Pelajar Khas ke-6 di Kuching. Ngenang pekara ke sama, Dato Sri Fatimah madahka SeDidik diatu udah mantu semak 200 iku nembiak khas ba palan nyaga anak mit. Lalu Pusat Sehenti Intervensi Tumu Nembiak Mit, OSEC, ti beoperasi di Kuching enggau Dalat udah meri servis ngagai lebih 600 iku nembiak. Lundu deka nyadi palan dagang temuai seraya berubat. Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan madah, enggau pemanah tebing tasik di Lundu, konsep dagang temuai tu ulih dikemujur. Tegalnya tiap pemaju hotel baru ba pasar tu patut ngena konsep ti ditumbuhka nya. Kita akan lihat permohonan-permohonan ini, kita lihat konsep. Sekiranya konsep itu berbentuk healing, kita akan tak kata orang meluluskan lah. Ia yang kita pandang lah. Sebab kita tempat lain pun banyak resort juga, tapi kita mau ada konsep lain mah. Iya mansutka jaku tu ngagai pemberita di Sematan. Naka kediatu dua palan ngelantang kati ti bekonsepka raun seraya berubat ba Sierra Beach enggau Teluk Serabang ti udah dikemendarka sereta diadang beoperasi ba taun siti tu ila. Perintah mega ngagih 200 juta ringgit kena ngangkatka pemansang infrastruktur ba semua kandang Lundu enggau Sematan dikena nyukung sektor dagang temuai. Rakyat dilalau masang jalur gemilang enggau chara ti betul enggau enda tekalih. Tu beguna benar ke tanda bebasa ngagai menira Malaysia. Penolong Pengarah Bagi Servis Komunikasi enggau Pemansang Raban Bangsa Opis Pemadah Malaysia Sarawak, Ismalia Hasimi madahka sida deka ngatur kempen pemereti ati pasal chara nguna enggau masang menira enggau betul. Untuk isu ya, mun dapatlah kita kata orang, bila kita nak masang ataupun nak letak satu bendera di satu tempat, kita guna dengan cara, kita pasang dengan kedudukan yang betul. Mun si tahu boleh refer dengan Jabatan Penerangan. Ismalia mansutka jaku tu ngagai pemberita pengudah program Randau ba Sarawak FM beserimbai enggau ngelancar ke Bulan Kebangsaan enggau Kibar Jalur Gemilang Peringkat Sarawak di RTM Sarawak Kuching. Program nya deka diatur ba Kompleks Sukan Satuk Padang SLPAS hari 6 tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk Abdullah Saidol deka bejadika program nya ila. Main asal pantun Iban ti diidupka baru lebuh lebih 150 iku orang ari mayuh renggat umur begempuru ba rumah panjai tuai Rumah Rantai, Luyang Baru, Skim Sekuau, ngulu kerja jurai ngerembai ke Pantun Iban 2025. Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang madahka pantun Iban ukai semina main asal tang ke tanda budaya enggau penyakah jati diri raban bangsa Iban. Inisiatif baka tu ku iya ngangkatka pengerindu komuniti ngagai pugu budaya. Iya madah munyi nya lebuh bejadika kerja jurai ke diatur Gerempung Bakat Dayak Sarawak Serikai begulai enggau Kaunsil Seni Sarawak MSS di Sekuau. Kerja jurai ti berambaika leka jaku menatika main asal, ngelatika identiti nya ngemeratka chara dikena ngasilka pantun, menatika mesej ti bisi dalam leka main asal. Kelimpah ari pengawa pemerindang seni baka gendang pampat enggau main asal, mayuh macham aktiviti bisi diatur nyengkaum belajar bepantun interaktif enggau pemerindang spontan ti mujur matak pengerindu nembiak rebak baru enggau orang tuai. Kereja jurai tu mega beguna bendar kena ngiri semengat beserakup enggau pemereti ati pasal seni main asal mesti patut sereta seruran diidupka baru. Pengeransing Serakup Indu Orang Ulu Miri ti seruran negika adat orang ulu sereta ngetanka main asal endang patut dipuji. Adun Telang Usan Datuk Dennis Ngau madah budaya nya dijaga nengah muzik, main, asil pengelandik jari enggau pekayan asal. Budaya mega ulih nyadi peluang ekonomi. Komuniti ulih bekunsi sereta ngelakuka pesaka asal sida nengah mayuh macham pelasar media rama lalu ari nya ulih mansutka penatai pemisi. Pekara nya dipansutka ba teks jaku iya ke dibacha Sekretari Politik Premier Sarawak, Angeli Steven Raja ba pengerami makai lemai Gawai Ngiling Bidai ke diatur Serakup Indu Orang Ulu Miri di Miri. Berebak nya raban indu orang ulu majak diperansang bejalaika tanggungpengawa ti beguna lebuh ngemansangka ruang bilik enggau komuniti di Sarawak. Sida nyadi tulang belakang ruang bilik enggau komuniti sida ti mungkur pupu raban bangsa asal. Pengerami ke baka tu mega ngempung semengat sereta nyukung sada nyawa komuniti mit di Sarawak ngambika sida tegap agi sereta enda dikelaungka. Lebih 500 iku indu orang ulu bisi ngulu pengerami nya. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS udah ngerikod siti agi pemujur dalam pejalai nyadi pengantarabangsa. Sekali tu nengah pengawa besilih kerejasama strategik enggau institusyen tebilang Jipun, Universiti Chuo enggau Universiti Prefektur Kyoto ba Expo 2025 di Osaka ujung minggu nyin tadi. Nitihka penerang media UNIMAS, pengawa nya dipenyadika Vice Chancellor UNIMAS, Profesor Doktor Ahmad Hatta Rasid. Sama bisi datai nya Presiden Chuo University, Profesor Doktor Hisashi Kawai enggau penyelaras pertukaran antarabangsa Kyoto Prefectural University, Raizo Masaki. Kerejasama tu ditetapka nyadi penyungkak peluang dalam mobiliti pelajar, pansik begulai enggau besilih pengelandik akademik. Nitihka penerang Profesor Doktor Ahmad, kerejasama nya ukai semina diplomasi akademik aja, tang ngarika pengawa UNIMAS begulai nempa chara mutarka penanggul dunya nyata ti meri penguntung ngagai komuniti menua tu enggau global. Pengawa besilih penemu di Osaka ukai semina ke tanda pengerembai kaul akademik UNIMAS tang mega ngerapitka kaul antara Malaysia enggau Jipun dalam bidang pelajar tinggi, inovasyen pemansik enggau pemereti budaya. Siku lelaki ti diripotka lenyau maya berikan ba Sungai Nanga enda jauh ari rumah panjai Ensiring Julau ditemu lemas urung pukul 9 pagi tadi. Kepala ba Balai Bomba enggau Penyelamat Bintangor, Mahmudin Narudin madah Michael Jantan ke beumur 50 taun ditemu orang ba dalam sungai pengudah dua kali raban penyelamat nyelam. Bangkai Michael dibai ke tebing sungai sebedau diserang ngagai polis ngambi ulih bejalaika atur nangkan ke nya. Michael diripotka lenyau kena hari 6 tu tadi maya nurun berikan. Operasi ngiga enggau nyelamat dipasuk 9 iku bomba sereta 6 raban ari unit nyelamat ba ai, 50 iku orang ba rumah panjai, 5 raban APM enggau 2 iku polis ti ngena 10 buah perau diempu orang ba rumah panjai nya. Pegung alai ngelantangka ati ungkup orang ti rindu ke bot remote control RC deka digaga ba kandang Dun Machan di Kenawit. Adun Machan, Island Siden Gramong madahka pegung nya deka digaga ngena agih belanja RM700,000 lalu diatu benung ba pengawa nyukat tanah sebedau projek nya berengkah dipejalaika. Pegung nya ialah deka digaga nitihka spesifikasi enggau saiz standard antarabangsa dikena nangkup peminta enggau guna lebuh ngatur pekit bot RC rasmi. Allen madahka sida nya mega benung ngiga konsultan ti bekualiti ngaga langkar pegung rekreasi khas tu laban nya projek keterubah bangsa nya di Sarawak ungkup orang ti rinduka lumba bot remote control. Sebab kebanyakan orang yang remote ini mereka terpaksa pergi cari kolam yang terbiar, kesianlah dia tak ada basic amenities macam kedai ke apa. So the purpose of doing this is untuk menyenangkan lagi lah apa pertandingan powerboat ini kepada yang berminat. Allen Siden madah munyi nya lebuh dirandau media pengudah nutup Sibu International RC Powerboat Race River Challenge 2035 ke diatur ba penentang tebing Pulau Lihua Sibu. Pekit 4 hari berunggunya dipasuk 759 buah bot ke dikontrol ari jauh ti ngaul penyereta ari Sarawak, Sabah, Labuan, Brunei enggau Thailand. Perkara ti narit ati pengawa tu mega ngerikod pemujur dalam Malaysia Book of Records nyadi lumba bot remote control ke pemadu mayuh dalam siti pekit. Karnival Main Bol Tertutup 9 Sepiak Jepak 2025 nyadi pelasar dikena mantai ke bakat main bol ba renggat raban bangsa. Kaban Kunsil Negeri ADUN Jepak Iskandar Turki madah, gerempung iya mega ngelaku ke gaya pengidup ti bepengerai. Karnival ke diatur ba Padang Kampung Warisan Jepak Bintulu diguluk lebih 20 tim main bol nembiak ti berumur antara 10 hingga 16 tahun. Dengan adanya program macam tu kelak, kita akan mampu melahirkan orang-orang di Bintulu dan Jepak tu wakil Sarawak. Tim Kampung Baru mujur menjadi champion lalu mai pulai Piala ADUN Jepak ditangkan SSC Jepak ba penduduk nombor 2 ngau Hikmah Ranting Jepak ba penduduk nombor 3. Pemain ti pemandu nyulut ba pekit tu dekat ngari ke Bintulu ba Pekin Mangkuk Petronas ti dekat datai. Sama bisi nguluk pengeraminya Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato' Michaelin Ben, ti nyukung penuh inisiatif lumba ngau main nembiak bakanya. Rumpun Silat Sarawak Wilayah Miri merambu dekat ngatur mayuh agi pekit silat. Pelasar tu ukai semina dikena milih pengari ungkup lumba ngau main Malaysia Sukma, tang mega nyadi pelasar nerenak ke disiplin, identiti ngau semangat berpekit ba nembiak rebak baru. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah silat majak bulih penyerta ari mayuh bengkaraban nembiak lalu Miri mega udah ngadakan mayuh atlet ke bisi potensi. Komitmen ngau pengeransing ti nak ngetu ari bala atlet ngau jurulatih mega ulih ngadakan atlet silat ti nyulut ba renggat negeri serta ulih mai nama Sarawak ngagai renggat nasional ngau antarabangsa. Ia maksud ke jakunya ramau berjadi ke pekit pra Sukma Lumba ngau main silat wilayah Miri di Miri. Bisi 150 ikut atlet jurulatih ngau pemeserta nikel ari Marudi, Sibuti ngau Miri, bisi ngau masuk pekit 3 hari berunggunya ti diatur berengkah hari 5 tu tadi. Adun senadinya mega bisi madah ke geran peruja miak menua pesisir RM10,000 diberi ngagai rumpun silat wilayah Sarawak Miri dikena berjalai ke mayuh macam aktiviti. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai tu Malaysia Madani Rakyat di Santuni. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.